daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvedesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level 1 iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 369. Oo. Mm. Bow, chiki, wow, wow. 369. Mis asja? Ma mõtlesin, et see arvutuskäik on natukene mööda. Ei, sa paned kolmele lihtsalt korrutusmärgi vahele, see on 3x69. Aha, okay. Selged. Selged pildid. Alustame juba tõusel noodil. Ainult head naljad tänases episoodis. Absoluutselt. Sitnali pidi ka nali elama. Jah. Kuidagi peab tasa tegema eelmise episoodi fiaskot, mis väidetavalt olla kõige kohutavam eales. Kui lugeda kommentaari, siis Mikk ütles kõige sitem episood ever, ajaga Mikkrit korralikult joonele. Läss ütles, oh god, ma tunnen kaasa selle saate kvaliteedile ja Tonisium lõpetas teine kord dubleeriga augud ära. Kas te mäletate seda ühte saadet, kus ma unustasin, või tähendab kogemata salvestasin saadet nii, et minu heli ei olnud ja siis ma avastasin selle põhimõtteliselt samal õhtul, kui järgmisel hommikul pidi podcast eetrisse minema, siis ma reaalselt lugesin enda osa uuesti sisse sinna saatesse, eks siis proovisin, et samu nalju teha ja sama kohtade peal naerda ja see on nii värsk, et mul meeles, et ma elu sees ei taha sellist asja teha rohkem. See on elamas jah. Eelmise saate puhul kõik vead, mis vähegi võisid juhtuda, juhtusid ja kõige kehvemad tingimused vist olid ka ühe saate jaoks. Jah, ütleme niimoodi, et ega see Discord just meile armu ka ei anna vahepeal. Ega Discordi probleemist ongi see, et on nüüd nagu niivõrd populaarseks läinud, et need andmemahud asjad lihtsalt ei peagi vastu ja tegelikult olgema ausad, et Discord tasuta platformi kohta on väga-väga hea platform. Vahet ei ole, et siin on omad puudused ja mõnikord juhtuvad asjad, mis ei peaks juhtuma. Ja, tõsi. Nii siin kui väljaspool. Aga nagu öeldakse siis, et jõuda tippu on esmalt vaja käi ära põhjas, nii et saab ainult paremaks minna. No loodame. Tonisium küsis veel ka seda, et mis värk Ragnaril laste filmidega on? Viiene vaatas Sooniku mõnuga ära pikkuse häirinud mitte grammigi. Võrdluseks vaatasime just mingit uut Euroopa jänkude filmi, mis alla 80 minuti. Poole filmi ajal hakati aelema ja enne lõppu hakati vetsu küsima. Ja ainus põhjus, miks Sooniku kõrval elamust pakkus, oli see, et mängis lapse jänkumaaniale. Mis asja on jänkumaania? Ma arvan, et lapsele lihtsalt meeldivad jänesed. Okei. Kas on kuidagi mingi munade püha ja sükkast asjadega seotud? Jah, laps on suur Jeesuse fänn. Ülestõusnud Jeesuse fänn. Ja kristlik pere. Jah. Ja eelmise episoodi alla YouTube'is keegi kommenteerinud küll, aga üle eelmise episoodi alla Halkooniks kirjutas Andri varjatud vihje kuulele. Send feedbacks, et kommentaare saaks lugeda. Ma lugesin seda kommentaari ja ma ei saanud aru sellest taaskord, mille kohta see käis. Juu, siis ikka selleks, et selle kohta, et sa tahad salaja ja lihtsalt jalapilti saada. Okei. Üldse ei mäleta midagi selle kohta. Siin teelt seal saates ka. Aga ma kuulasin. Aga siis sa vaata, kui sa ise saates oled, siis sa keskendad rohkem tõenäoliselt. Jäävad asjad paremini meelda. Ei tea midagi. Peale saate lõppu nagu nii on see, et ei mäleta mitte midagi, mis rääkisid. Teen korraks vahe märkuse. Sten, pane korraks oma veebikaamera kinni ja te uuesti lähti. Nii. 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 Lepita nüüd, te plaksu. Noh, põhimõtteliselt. Aitäh. Okei. Ta nii kui nii läheb soo süngist välja jälle. Nice! Ma hoian suud mikri taga, siis ei ole eriti oluline. Okei. Jätkame.
Need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ikka igale poole, YouTube'i, Discordi, Facebooki, podcast@level1.ee ja ka salapärastesse kohtadesse, kus me neid leida võiksime, aga tõenäoliselt ei pruugi. Jätke krüptilisi sõnumeid meile. Et saaks mõtestada. Tuvipost ja pudelipost ja. Aga räägime mängudest. No sina räägid, meie kuulame. Mina saan ette ruttavalt öelda, et minu viimase mängutöö järgne nädal on muutunud, tähendab, on põhiliseks mänguks olnud saa lahti koroonast. On olnud põnev seiklus. Vana hea. Vana hea ja teiskordne. No, mis teha? Topelti kerise. Jah, täpselt. Aga Sten, mida sa mänginud oled? Mina olen siia nimekirja pannud 3 mängu, ühte neist alustasin ma juba mõnda aega tagasi, selleks on Dante's Inferno. Olen oodanud seda momenti, millal sellest rääkida, sellepärast et esimesed 2 utsakat olid sellised, ma ei tea, mingi pooletunnised katsetamised, mõtlesin, et seal ei ole mingit elamasi nüüd. Nädalavahetusel kujunes see sessioon natukene pikemaks selliseks paari tunniseks, nüüd on mida 4-5 tundi võib-olla selle mängu alla pandud. See esmakordselt ilmus PlayStation 3 ja Xbox 360 peale. Aasta oli siis 2010. Kõik arvasid, et God of War on jõhkralt uus mäng, teeks ka ühe sellise. Ja siis juhtuski, et Visceral Games Rest in Peace selline stuudio tegi enda klooni ja võttis siis mis on Divine Comedy, mis see eesti keeles on nüüd. Täpsemalt, aga võttis sellise klassikalise kirjandustüki enda inspiratsiooniks ja siis tegi loo sellest, kuidas Dante läbib põrgu 9 ringi. Ja see kõik on lihtsalt jõhker God of War'i kloon. See on halb. See on keskpärane, see ei ole ajas, mina ütleks, et see ei ole ajas väga hästi säilinud, et kui God of War'i olenevalt osast, näiteks 2 minu mõelest saaks väga hästi praegu mängida, sest seal on hästi palju sellest variatsiooni, esimene oli suhteliselt puine võrreldes sellega ja 3 ja kõik need edaspidised võtad ka suhteliselt hästi tänapäeval, ma usun. Aga Dante, kõik see level design ja kõik see mängitus, see on nii ühe ülpaline ja igav. Et kaua sa vaatad mingid väärastunud monstrumeid ja teed neid kõrdi välksündmused, et mingeid elupotte ja hingepotte ja maagepotte murda, et seda kuurde saada. Kas Devil May Cry Dante on ka kuidagi selle sama nagu Dantega seotud või? Või see on nagu mingi teine Dante? Ma arvan, et see on lihtsalt tore nimi. Okei, selles mõttes. Tavai, siis küll. Küsimus sulle, Sten. Kuidas sa suudad ennast motiveerida mängima mänge, mis on keskpärased? Ma ei tea, mul on mingi veider kiiksajus. Wikipedia ütleb, et the series alludes to Dante's Divine Comedy, ehk siis Devil May Cry Dante on ka tõenäoliselt sealt siis mõjutus saanud, vähemalt nime poolest. Aga see on hea küsimus, sellepärast, et mul on minevikust nii mõnigi näide võtta, kuidas ma olen jätnud kõrvale head mängud ja keskendunud selle asemel mingi Right to Helli ja kõrjetima Rogue Warriori mängimisele otsast lõpuni. Aga sa oled nagu kuidagi proovinud seletada, sest teideks mul juhtub tihti niimoodi, et ma ei suuda isegi häid mänge lõpuni mängida, aga see ei tähenda seda, et ma asendaksin need halbade mängudega. Et mis on sinul halbade mängude vastu või nagu miks sul on nad ligi tõmbavad? Keskpärane mäng ei ole halb mäng. Aga seal ongi see teema, et nagu ma parema meelega võib-olla mängiski siis nagu mingi täiesti halba mängu, sest et seal on nagu, et noh, et sa oled nagu ühes otsas selles äärmuses, aga kui sul on siuke nagu mingi sul 50% hall, mis ei ole ei mustega valge, et nagu miks sa teed seda või nagu mis on see... Dante's Inferno on see hea, et nad
seal on need vahemad salvestuspunktide vahel suhteliselt lühikesed ja siis tekibki see situatsioon, et noh, et see järgmine sektsioon tõenäoliselt ei ole nii pikk, siis ma teen veel ühe juppi ära ja siis nagu sa kuhjad seda, et sealt tuleb see motivatsioon. Aga jah, üldiselt nagu siuke nüri tampimine, need mõistatused, mis seal on nagu äärmiselt lihtsakoelised, aga samas vahel ka äärmiselt lollid. See raskus aste võitluse ja nende mõistatuste vahel on natuke veider, sellepärast, et kui sa paned nagu raskusastme kergemaks, siis võitlused võibolla on lihtsamad, aga nagu need mõistatused ikka toimivad täpselt sama taimeri alusel, kui mõni on nagu nii-öelda taimeriga mõistatus, siis nagu need, seal ei muuta midagi, siis seal see nagu ajab nii vihale, sellepärast, et sa pead mingid kordi kangi lükkama ja samal ajal mingite tüüpidega võitlema ja siis kui sa hiljaks jääd, siis sa põled surnuks alla, sellised situatsioonid on seal. Ja siis viimane sessioon lõppes umbes mingi siukse sektsiooniga, kus ma hoidsin lihtsalt 2 minutit, hoidsin mingit kangi vasakule või paremale, sellepärast, et Dante ronis mingi köie otsas ja siis see nagu nüüd hüppas ühe köie veel teise peale vahepeal ja siis see lihtsalt nagu hoiad seda pulti ja vaatad, kuidas ta üli aeglaselt kuskil liigub ja üleüldse nagu kui võitlus välja arvata, siis seal on hästi palju sellised aeglased seksioone, seal on võimalus mingite suuremate tüüpide kukile ronida, neid juhtida, nemad on maksimaalselt aeglased ja siis hästi palju sellist venitamist ja mängi ja aja raiskamist. Ja siis seal on veel üks selline mehaanika, et sa saad enda tegelast arendada, sul on nagu mingi 2 arengupuud, üks on nii-öelda, kuidas ma ütlen, üks on pühendatud ütleme, et põhimõtteliselt nagu see klassikaline videomängude teema, et sa oled kas hea või halb, et üks on nagu nii-öelda halb olemisele, see arengu pühendatud, üks on nagu hea olemisele ja siis aegajalt on sul võimalik leida põrgust mingeid tüüpe, patustanud tüüpe, siis nagu neid põrgus, nii-öelda põrgusse saata või siis taevasse saata ja siis kui sa põrgusse saadad, siis lihtsalt lööd temast mingi kuredi vikati läbi ja siis kui sa tahad teda nagu päästa, teda hinge päästa ja siis sa pead tegema mingi eriti nõmeda ja eriti pika rütmi mängu, kus sa vajutad lihtsalt nagu mingi risti peal on nagu need 4 Xboxi nuppe ja siis tulevad mingid mummud alle ja siis pead õigel ajal vajutama ja see on mingi eriti loll ja eriti tüütu. Aga see on siuke klassikaline selle ajastu ju need action adventure gameid ju. No see on ikka väga selline oma ajastu mäng, et praegu ma ei ütleks, et see üldse toimib, et nagu see näeb välja siuke natuke vist tüütu ja. Mul tuli meelde selle sinu Dante jutuga see, et vahepeal mängisin, noh sinna juba päris mitu aega tagasi, aga tegin Bayonetta läbi ja siis seal oli ka see, et neid nii-öelda ajalisi nupuvajutus oli päris tüütult palju, et sa pidid kõigel ajal mingit kangi vajutama või ilgend nõme on see, aga see ongi see mingi 2008 kuni mingi 2012 ajastu mängude teema. Bayonetta päästvaks faktoriks on see, et on ülimalt stiilne, vaheldusrikas, tempokas, Dante on nagu siuke lihtsalt ühe ülpaline otsast lõpuni, siuke tume ja kraimi ja monotoonne. Aga ja seda ei päästa ka isegi mõned üksikud väga ilusasti animeeritud vahevideod, kus veidralt palju on animaatorid rõhku pannud DC füüsikale, seal on mingi tseen, kus Beatrice Dante armastatu, keda ta põrgusse päästma läheb, jookseb mingi mõrtsukest ära ja siis pool särki on ära rebitud ja siis jookseb ja siis nagu igat pidi seal
hüpleb ringi ja see on nagu slow motionis ja sa näed, et sinna on nagu kogu see higi ja veri ja vaev pandud ja kõik, kõik muu on nagu selline teise järguline olnud. Eelarve läks ainult sinna. Mm-hmm. No jah. Võt, selline mäng. Ma ilmselt aga, kunagi aga... võtan ise ka selle ette. Ma ei tea, kas ma soovitaks. Kui keskpäraste mängude mängimine on teema, siis tõesti. Ei, kus juures see Andri vaata küsimusele tegelikult on ka see vastus, et teine kord sa vaatad ju mingeid siukseid keskpäraseid action filme ka samamoodi, mis iganes Expendables või mingid siuksed asjad. Et see ongi see, et sa tahad lihtsalt enda aju välja lülitada ja teha mingid siukest võibolla üsna monotoonset tegevust. Jah, võibolla. Aga rääkides mängudest, mis ei ole keskpärasedega tüütud, vaid kaugel sellest, eelmises saates Ragnar mainis sellist asja nagu Dorf Romantik. See oli siis seoses nende pisikeste mängukähkukatega, mida me soovitasime. Aga kuna see mäng just nii-öelda hiljuti väljus early accessist, siis mõtlesin, et kõrret prooviks ära ja jäin lõksu. Mingi 6 tundi olen praeguseks hetkeks siin alla pannud. Tegemist on siis sellise suhteliselt lihtsakoelise, kuidas ma ütlen, city builder või? Vist, jah. Kuigi ta kohati on nagu lihtsalt see mingi siuke, kuidas see... Tile builder või kuidas neid kutsutakse. Lihtsalt ongi topid neid nii-öelda kaardi tükke sinna tühja kaardi peale siis. Näeb välja selline lauamängulik sellise vaibiga suhteliselt. Aga jah, paned siis erinevaid neid... erinevaid heksagone üksteise külge, et moodustuks suur koherentne maalapike, kus on nii majad, põllud, metsad, rongiliiklus, laevaliiklus ja sellega vist asi piirduski. Ja kui paned kaks nii-öelda sarnase elemendiga külge üksteise vastu ala, mingi metsad üksteise vastu, siis peaks nagu rohkem punkte saama ja Ja vahel visatakse sulle missioon, et tee siia üks ala, kus on 70 maja ja 500 puud ja hästi pikk raudtee. Ja aga kuna ta viskab sulle neid elemente suvaliselt ette, siis alati ei pruugi see õnnestuda. Aga ta on hästi ilus, ta on hästi rahulik, hästi chill. Et seal ei ole mingit sellist, ei ole sellist närveldamist ja ei ole sellist ohtu, et see mäng ajab vihale sind. Ta tundub jah siuke hästi hea mäng ole, et selles osas närv puhkab. Ma olen ka selle mängu alla päris mitu tundi lükkanud siin paari viimase kuu jooksule väga meeldib. Siuke ongi lihtsalt. Et see on täpselt see, et kui mul on võimalik valida keskpäras mängu või selle vahel, siis ma valiksin selle mängu, et saada seda sama siukest nagu mõnusat rahulolu. Ja viimasena siia lõppu üks Eesti arvutimäng. Artist Life Simulator. Ja nagu nime järgi aru võib saada, siis oled kunstnik, kes üritab... elus hakkama saada. Ja see on lahendatud nii-öelda kaardi mänguna. Või on nagu sa kasutad ainult kaarte selle mängimiseks, et sul on teatud tegevused. Seda on raske kirjeldada isegi natuke. Ütleme, põhimõtteliselt sul on tegevuseks maalimine ja siis sa valid selle jaoks kaardi, millel on mingi inspiratsiooni allikus, mingi selline positiivne mõte või mälestus millestki või siis mingi tegelane, kellega sa oled varasemalt tutvunud ja siis vajutad, paned need elementid sinna kokku. Sul on vaja selle jaoks mingit teatud ressursse veel, milleks on kirg. Kui kirge pole, siis sa maalida ei saa ja siis sa vajutad mingit nuppu, mis käivitab selle timeri ja siis
Timer on oluline faktor sellepärast, et iga teatud natukese aja tagant võetakse sult raha ära, sellepärast, et see kulub su elamise peale ja kui sul raha saab otsa, siis on suhteliselt, nagu öeldakse, perse majas. Aga kuna sa oled kunstnik, siis sa oled suhteliselt tihti suhteliselt vaene, et oled kogu aeg on selline pingelaes, et kas mul on piisavalt kirget maalida, kas ma jõuan selle maali maha müüa kuskil, enne kui ma nagu täiesti vaeseks jään. Mhm. Ja põhimõtteliselt selline ongi, seal on nagu mingid erinevad staatused ja asjad veel, mis siin aegajalt kummitavad, võid alkohoolikuks vahepeal saada ja seal on selliseid huvitavaid asju, see on selline nii-öelda veits narratiivi põhine, seal on võimalik, õhkõr narratiiv, aga sul on võimalik nii-öelda erinevaid lõppusid lahti lukustada olenevalt sellest, kui hästi või halvasti sul läheb. Tegin mingi kolm ringi, sain kaks erinevat lõppu lahti. Vaatasin praegu Steamist ka seda tundus täitsa huvitav. Eesti mängu mõttes juba võiks seda omal hankida, ma olen ka mõelnud, et võtaks ta ligi omale. Mm-hmm. Ma arvan, et sa oskad samastada küll. Ilmselt küll, jah. Ainus negatiivne asi, mis või no üks siuke suurem asi on see, et need kaardid ja kõik need tekstid ja värgid mingi jõhkralt pisikese tekstiga ja siis seda ei saa muuta ka minu mõelest, et see mul on nagu nina vastu ekraani ja ikkagi on nagu raskusi aru saada, et mida ma täpselt loen seal. Ja siis seal on mingi eraldi arengupuu ka või mingi siuke asi, kus sa saad lahti lukustada teatud asju ala mingi, et siin leian paremini mingid kõrvaltöid või suudan nagu paremini enda kulusid majandada, et ma saaksin nagu et oleks nagu lihtsam hakkama saada kui kitsas käes. Aga nagu nende lahti lukustamine nõuab ka mingit juba siukest meeletut ressurssi, et ma ei ole nagu see ei suuda nagu ennast õigustada süsteem minu jaoks. Ja teine probleem on see, et ma unustasin nende olemasolu pidevalt ära. Mm-hmm. Aga võib proovida küll. Mis selle hind praegu Steamis on? 12.92 või midagi siukest oli. Okei. See on isegi okei. Mm-hmm. Oleks rohkem, oleks mingi 20, siis oleks pekkis. Siis oleks raske. No 12 euri siukse asjast, ma arvan, on väga mõistlik hinnastatus. Mm-hmm. Saab kunstnikuid toetada. Täpselt. Et ei tekiks sellist situatsioon nagu mängus. Mm-hmm. No just. Oh, võt! Sellised olid mängud sel nädalal. Järgmine kord loodetavasti ei pea üksinde rääkima, aga enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is youtube.com/level1ee, kus hetkel midagi uut ei ole, aga küll on seal olemas selline kena tore nupuke nagu join. Sellele vajutades saate toetada meie tegemisi juurde pääsu mustale saatele. Uus episood on juba üleval, ei pea saatajal lisama. Sellele nupule on juba vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustajaks, Rasmus, Andres, Öry, Rein, Tunisium, Juss ja Rallih 007. Aitäh teile! Ja muidugi kasutage võimalust laivide ja videote alla panna emojisid meie lõustadega. Ja aitäh Henri, kes pidevalt YouTube'i sisukordi loob. Level1.ee, sealt võite leida väikse reklaami Questi Dungeons & Dragonsi uuele seerile, kus nad siis taas alustasid või jätkasid seda sessiooni, mis mängutööl kunagi eelmisel aastal alguse sai. Ja, okay. Ja viimase mängutöö kaks galeriid on seal samuti leitavad. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Crowns and Pawns, Kingdom of Deceit PC peale 6. mail,
We Were Here Forever PC peale, Euden Chronicle Rising PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch, Songs of Conquest Steam Early Access PC peal ning Salt and Sacrifice PC ja PlayStationid. Kõik see 10. mail. Salt and Sacrifice eraldi välja tooduna on 2D Souls-like hästi koleda stiiliga, nagu me täna Discordis arutasime. Järgmisena 11. mail Brigandine The Legend of Runersia PC peal ja Source of Madness PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch 11. mail ja viimasena 12. Cantata Steam Early Access PC, Achilles Legends Untold Steam Early Access PC, Flippin' Cactus PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch ning The Centennial Case A Shichima Story PC, PlayStationid, Switch 12. mai. Jeesus Kristus. Päris palju mänge tuleb jälle. Ükski ei ütle midagi väga. Mm-hmm. Vahel on sellised perioodid, kus peab mängima või rääkima mängudest, mis on võõrad. Räägime uudistest ja tõenäoliselt nädala kõige suurem sündmus, mis ei vahepeal juhtunud, on see, et Square Enix mõtles, et mulle ei ole vaja sellised asju nagu Tomb Raider ja Deus Ex ja Thief ja Legacy of Kain ja mingid pudipadi veel. Et suva need stuudiod, jõu, kulge rootslased, antke mulle 300 milli, me lükkame selle krüptosse. No, jah. Selle uudise peale ma sain aru, et nad ei olnud nöelda nagu lääne turule suunatud mängude müügitulemustega rahul, mis on nagu okei, huvitav, aga Tomb Raideri ometiga on ju okeilt müünud, et mis neil Tomb Raideri vastu oli? Okeilt, aga kui sa mäletad, kunagi kui 2013 see esimene Tomb Raider tuli, mis ta mingi... 3,4 miljonit mingi lühikese aja jooksul müüdi, midagi sellist. Ja siis Square Enix oli nagu, jaa, see on pettumus. Ja just nagu ma mäletangi... See on tõesti pettumus. Ma mäletan neid müüginumbreid ja siis tekiski nagu arusaamatus, et miks... Ühesõnaga, kes veel aru ei ole saanud, siis Square Enix müüs paar stuudiot, paar litsentsi Embracer Groupile Rootsist. Nemad on siis endine THQ Nordic. Palju erinevaid nimesid on neil olnud. Vahepeal olid need THQ, kui see oli pop. Kui see oli veel brand, mida tunti. Aga nüüdseks vist kedagi kotti enam see. Neil on neil on need Deep Silverid ja Saber Interactiveid ja muud asjad on nende katusel ka suure laia haarde all. Ja Gearboxi asjad nad eelmisel aastal ära vist, oli eelmine aasta vist, see on mingi 1,2-1,3 miljardit, et Square'ilt saadi päris hästi see need asjad kätte, ainult 300 miljonit läks. Ikka väga odavalt. Kui arvestada, noh, kuna sa võtad ju tegelikult ju päris mitu IP-d sinna ja päris mitu stuudiot ka, et siis selles suhtes oli nagu ostjale oli see hea deal. Ja ma vaatsin just, et näiteks Deus Ex Manga või see Human Revolution on vist müünud kuskil 12 miljonit koopiat. See on kogu seeri peale, va? Minu meelest. Ma panin enne Human Revolution sales ja siis Dr. Google väitis, et 12 miljonit koopiat on müüdud. Ma räägin muidugi mingit slaidi selle kohta ainult. Aga jah, nüüd on muidugi huvitav jälgida, et mis nendest seeriatest saab. Tomb Raiderit muidugi Crystal Dynamics teeb parasjagu edasi, mida nad varem juba tegid, mille kallal nad tööd tegid, siis Eidos X-Näis
ja siis kolmas stuudio, mis seal oli tehingus, oli mingi Square Enix something something, mis tõenäoliselt, või noh, mis kohe kindlasti enda nime ära muudab. Aga jah, Deus Exiga nad ei ole näidanud, et nad midagi teha tahavad. Siis Tomb Raider, noh, ilmselgelt teevad midagi, ma ei tea, mis nende ülejäänute seeriatega muidugi teevad. Kas üldse võtta midagi ette või mitte? Mis selle Tomb Raideri filmis sai? Teaksi nagu, vist. Võibolla. Me ei tea, me ei sest, huvita. See ju pidi eos olema taaskord siuke, mida tehakse nagu mitu. Noh, pidi. Eks see on, see on alati see teema, et pidi olema. Ei, me ei olnud. Mul oli eriti nagu selle uudisega seoses siis nii. Oi. Teen sa kodusid ära jälle. Ja, ma avasin uue akna. See ei meeldinud interneti. Okay. Mm-hmm. Selle uudisega seoses Square Enix ütles, et see ei tähenda, et nad ei annaks välja paari lääne mängu, kuigi mitmed neist läksid nii-öelda kaduma nende sõrmede vahelt, aga neil on veel ju välja anda sellised asjad nagu Life is Strange, Just Cause ja Outriders, meie kõige lemik. Mm-hmm. Outriders just hiljuti sai ka endale või saab alles, ma ei mäleta, uue suure lisapaki. Jam. Mm-hmm. Mu lemmik. Parim lihtsalt. Mm-hmm. Nii ta on. Aga sellised lood. Rääkides Square Enixist, siis kes meist mäletab mullust hitmängu Balan Wonderworld? Mis asi? Mm-hmm, täpselt. Switchi koopia isegi olemas. Hästi kole ja kef platvormikas, 3D platvormikas, mille loojaks oli Yuji Naka, keda teatakse ka kui Seal Sooniku looja. Mm-hmm. Ja nüüd selgub, et Yuji Naka vähemalt tema enda sõnade kohaselt ei olnudki süüdi selles, et see mäng oli rõlge rämps. Tegelikult oli süüdi selles oppis Square Enix, kes selle sellises olekus välja lasi. Ja nüüd Yuji Naka kaepab Square Enix kohtusse. No nii. Võibolla. Võibolla. Sellepärast oligi neil nii kiire Tomb Raiderit ja Deus Exit maha müüa ja see 300 milli võtta, et see kohtukulude alla läheb. Mm-hmm. Võibolla tõesti, jah. Ei selles suhtes, et ega tegelikult tahaks teada küll huviga, et kes see võidab selle. Kuna iseenest ma saan aru, et võibolla aega võimalik oligi see, et lihtsalt kiirustati ja ei lastud rahulikult mängu lõpuni teha. Aga noh, ega see nii-öelda visuaalne stiil sellel mängul, ma ei tea, oli juba eos väga, väga vale otsus. Jah, seda küll. Väidetavalt müüdi seda avanädalal Jaapanis vähem kui 2100 koopiat. See on päris nukker. Mm-hmm. Eriti sellise kaliibriga mehe jaoks. Jah. Päris nukker on ka see, et väidetavalt ei kao see praegu eksisteeriv kiibikriis mitte kuhugi, kui varasemalt mõlgutati mõtteid, et 2023 on selline aasta, kus näeb paranemise märke siis uus hinnang Inteli tegevjuhi poolt on see, et 2024 hoopiski. Mm-hmm. Seal nende kiibitootjatel või nagu pigem ka nendel ettevõtetel, kes need kiibitootjate teenused siis kasutavad just igasugused Intel, Nvidia, AMD, nendel on üldse praegu seis päris halvasti, sest kui sa kas juba vaatad, mida nende ettevõtet aksjad teevad, näiteks Nvidia on sellest aastas kukkunud mingisugune 30% kuskil,
ja seal nüüd oodetakse väga seda, millal need graafikakaartide tootjad ütlevad, et praeguseks seisuks nõudlus on vähenenud, mis siis tähendaks seda, et aktsia veel rohkem hakkab kukkuma. Ehk siis, et seal see turu korrigeerimine ise enesest toimub jõhkalt, et seda, mis aastaks 2024 veel toimub, seda ma küll ei oska kuidagi ette näha. Mm-hmm. Et tegelikult ju 2023 vist peaksid ju ka uued graafikakaardid tulema minu mõelest. Kuule juba kuskilt mul ei pilt silme, et oli 4080 oli nii-öelda plaanis või nii-öelda mingi siuke demomudel oli juba välja toodud. Et see on nagu päris huvitav selles kontekstis, et sul tegelikkuses nagu see praegune kaos ei ole veel ära lahendatud, kui juba hakatakse nii-öelda seda vaikselt nagu uut asja peale pritsima. Et Intel ju toodab ka nüüd oma graafikakaarte. Eks siis, et meil seni on olnud nii-öelda sellisele täisprofessionaalseks kasutamiseks mõeldud asjad, et nemad ju peaksid ka nii-öelda tavakasutajatele suunatud kaartidega tulema välja, et päris huvitavad asju hakkab graafikakaartide valdkonnas toimuma. Kas mitte vanasti ei olnud ka niimoodi, et oligi ju GeForce oli ja siis oli Voodoo ja neid nagu graafikakaardi tooteid tegelikult oli nagu mitmeid. Mm-hmm. Et mul on nagu see tunne, et tegelikult vist nagu veits hakkab see aeg jälle tagasi tulema, et ongi põhimõtteliselt Intel tuleb, ma ei tea, võib-olla mõni firma tuleb veel tagasi. Just vahepeal isegi oli ju mingi kõlakas, et kas see Voodoo või see firma tahab ka tagasi tulla või see nende nagu kaubamärk müüdi kuhugi. Ei, nagu kaubamärk kindlasti, aga selles mõttes, et praeguses seisus ma ei näe ise, et uusi tulijaid tuleks turule, sellepärast, et sul on see nagu riistvara ja tarkvara nii jõhkralt seotud nüüdseks oma vahel, et kui sul ei ole seda tarkvaralist arendust tehtud, siis sa võid ju need graafikakaardid kuskil Hiina tehases osta, aga lihtsalt, et miks nagu kogu see RTX põlgond näiteks niivõrd hea on, ongi sellepärast, et sul on nii palju need tarkvaralisi lisasid juures. Mm-hmm. Et Inteli võib olla, jah, ma näeks seda tulekut sellepärast, et Intel lihtsalt on nii palju raha. Kellel veel nii palju raha on? No. Mega ei ole väga. Embracer Groupil. Jah. Aga selles suhtes tegelikult on nagu päris huvitav näha, et isegi siia maani on ju ka nagu mingis mõttes videomängu tootjatel on nagu raske midagi paremat teha, kui sul reaalselt see inimene, kes selle mängu ostab, tal ei ole nagu üsna suure tõenäosusega ei ole võimalik arvuti peal mingi ray tracinguga mängida. Sest ega neid ju kaarte nüüd nii palju ka ei ole. Ja see ray tracing tegelikult on ikkagist nagu nii palju kui mina sellega ringi mänginud olen, et jah, on küll tore, aga see ikkagist pead väga jõhkalt keskenduma sellele, et sa saaksid nagu sellest vahest visuaalselt aru. Aga et seal pigem on ju need TTLS vist äkki oli see vaata, kus on nöelda tegelikult mäng renderdatakse väiksemas resolutsioonis, aga et kuvatakse monitori peale nöelda siis suuremas resolutsioonis, et see on küll see asi, mis tegelikuses annab jõuduses väga palju tunda. Ma ütlen ausalt, et ainsana, miks ma praegu RTX kaarti tahaks, oleks see, et saaks seda Doom 1 ja 2 ray tracingus mängida. See on ainukene põhjus. Prioriteedida paigas. Jah. 30 aastat vana mängu mängida. Võt siis. Vanadest mängudest rääkides mäletate veel sellist asja nagu Star Wars Jedi Fallen Order. Jah. Midagi tuleb meelde. See oli hea mäng. See oli hea mäng, see oli 2019 vist või? Vist, jah. Tänavu aasta alguses kuulutate välja, et sellele tuleb järjeosa ja nüüd natukene hästi vähe saame sellest veel rääkida. Kurikuulus mänguajakirjanik Jeff Grubb teab rääkida, et selle järjeosa Star Wars Jedi 2, mis ei ole siis enam Fallen Order, ilmub aastal 2023 ja ainult PlayStation 5 ja Xbox Series konsoolide ja siis ka PC tarbeks. Ehk siis jäetakse praegu või eelmine generatsioon kõrvale.
mõistlik ka, et me järjest jõuame tegelikult sinna punkti sellepärast, et nagu nii-öelda eelmise ja praeguse konsooli generatsiooni tehniline tase on nii palju erinev, ehk siis, et miks sa tegelikult nagu eeldad mängu arendajatelt, et nad teevad selle lisainvesteeringu. Et jah, nad kaotavad natukene raha, aga võibolla ka aastaks 2023 see nii-öelda konsooli ülemineku teema on natukene mõnusamaks ka muutunud juba. Mhm. No ega Xboxi saadavus on tegelikult ju väga okei ja pigem on probleem jah, PlayStation 5 saamisega. No tegelikult PlayStation 5 saadavus on ka ikkagist nüüd nagu tunduvalt paranend, et ikkagist nagu ma ei tea, ma olen arvutitarga laos küll neid näinud, et jah, sul on hind küll natukene kõrgem, aga, aga et selles mõttes, et sa saad seda vähemalt osta ja tegelikult ma arvan, et PlayStationi saadavusel ikkagist mingit rolli mängib ka see asjaolu, et nad Venemalt tulid välja. Taga, jah. Sealt oli hea lähedale meile tuua neid. Jah, lihtsalt no, jätame sinna peale nõrva. Ja loogiline oleks, et, et no, kui sa nii suurele turule enam ei tarni seadmeid, et siis need on ju ette toodetud siiski, see ei ole see nüüd, et, et nad peavad nagu uuesti tootma hakkama, et see on, siis need võiksid nagu meile tulla. No nii palju kui mina nende tarna ahelatega kokku olen puutunud, siis seal ei ole mitte midagi sellist, mis oleks loogiline. Et see mille, mille järgi su need asjad nagu liiguvad aine. Kuna juba Xboxi sai mainitud, siis Xbox ja Bethesda kulutasid välja, et nende tänavune suur pressikonverents, mitte enam E3 raames, aga lihtsalt suvine pressikonverents leiab aset 12. juunil, kus näidatakse siis uusi asju. Tus. On sealt midagi seal lekkinud ka juba nüüdseks või? Vist mitte, aga ma eeldan, et Forza Motorsport 8 näidatakse selle mingid pildid või videod kuskil korra käisid läbi. Ma sain aru, et see võibolla tuleb, et see mäng tuleb eelmisele generatsioonile. Mm-hmm. Aga Forza, aga see on nagu sõike. Palju meil Forza Motorsport 7 nüüdseks aega möödas on? 2017 vist oli see aasta, kui see 7. osa tuli. Ja noh, kuna ta vähemalt nad ei tee seda igal aastal. Ja nüüd, kuna ta korjati igal poolt ära ka, et siis oleks nagu viimane aeg see nagu uuest hakata rääkima. Seda küll, jah. Nad ei ole Hellblade 2 näidanud vist korralikult siia maani. Mingit juppi vist hiljuti näitasid ja siis seal neid Xboxil tegelikult neid asju on, mis on millest on pikalt räägitud, aga mida pole nagu näha olnud. Seal on see Perfect Dark ja Avowed ja see Rare'i mäng, see Everwild. Everwild, palju asju on see ka ju see, mis neil see põhirollikas oli. Aita nüüd öelda. Kellel, kus, mis? Microsoftil oota, ma otsin enda Steam'i Fable. Fable'ist, see oli kas nad kuulisid välja ka selle? Minu mõttes on rääkinud küll sellest. Mingid teaserit nad ju on näidanud, jah. Täitsa võimalik. Jah, sellest võiks ju ka midagi kuulda olla. No neil on, ütleme, et see list, millest nad on nagu mingi teasereid või nagu on maininud, on päris pikk, aga see nagu jah, paari aasta jooksul on kuidagi nagu vaiknenud Microsofti poole pealt see asi. No ja siis on Bethesda pool ka, seal on Starfield ja That's About It. Tahame Skyrimi. Jah, Skyrim igal pool. Elder Scroll 6. Sinna läheb veel kõvasti aega. Ilmselt kõige. Nagu aastaid. Jätkame Microsofti teemal. Games with Goldi mängud on selgunud. Nendeks on Yoku's Island Express. Maius siis tähendab muidugi. Ja The Inner World, The Last Wind Monk. Ja siis veel Hydro Thunder Hurricane. Ja Viva Pinata Party Animals. Suhteliselt ja kesine list võrreldes PlayStation Plusi mängudega. No, jah, oleneb. Kui sa võtad PlayStation Plusi maikuu mängud, siis seal on FIFA 22, mis on wow, kui sulle meeldib FIFA.
või siis staatuse järgi, sest see on viimane FIFA. Ja siis seal on Tribes of Midgard ja Curse of the Dead Gods, kaks mängu, millest ma olen ei ole õrna aimugi. No, minu mõelest see asjaolu, et FIFA tuli PlayStation Plussi, et jah, okei, me räägime nagu viimasest FIFAst, on ja, aga lihtsalt, et see kuidagi, minu mõelest see on räigelt lahe. See on juba selles mõttes, et okei, et suure tõenäosega, kui sa oled FIFA fan, siis sa tegelikkuses oled juba selle FIFA omale hankinud. Aga ta kuidagi nagu ilmselt laiendab kogu seda pühapäeva mängijate hulka, kes ei ole nii nagu iga kord kuus FIFA tuleb, siis nad umbes lähevad poodi ja seisavad järjekorras, et seda mängu saada. Ja kuna ta tuleb praegu täpselt vahetult enne suve algust, siis tegelikkuses on nagu minu mõelest on see väga, väga lahe. Et ma küll ei hakka sellepärast FIFAt mängima ise, aga kindlasti ma lisan oma kontole ja ilmselt ka lahen alla, sest et ta see lihtsalt oleks olemas. See ei pisigi alla laadima. Lihtsalt kontole lihtsalt. Jah, lihtsalt lisan kontole. Võimalikult palju mänge kontole lihtsalt koguda, et neid mitte kunagi mängida. Täpselt nii. FIFA koht oli ka see jutt, et see võibolla tuleb Game Passi läbi EA Play. Ehk siis sinna Ultimate Game Pass on ju. Okay. Ja Battlefield 2000, mis oli 42 või? See ka. Seda küll vaja ei ole. Kas 48 ei olnud selle mängu nimi või? 2042. Okei, vahet ei ole, halb mäng ikka. 2040 midagi. 2040 midagi halb. Ja rohkem jällegi vaja teada, see nagu Game Passi mänguks on see jumala okei. Aga jumala eest, et sa peaksid sellest raha maksma nagu päriselt. Ma tean paar inimest, kes on maksnud sellest täis hinda, kui see mäng välja tuli. Ja te teate ka neid. Kas ma võin siin öelda nimepisi või? Üks on Ahto, kes selle mängu omal ostis. Ja teine on Raik, kes selle mängu omal ostis. Ja siis nagu mõtlen, et kaks jukest inimest, kes tegelikkuses nagu jah, aegajalt mängivad midagi, mõlemad ostsid selle omale. Ja just siis värskelt, kui ta umbes nagu välja tuli, siis see on nagu... Et noh, meie, kes oleme valdkonnas sees, teadsid sellest mängust ringiga eemale hoida ja siis tulevad nemad. Aga kuidas nad selle mängu rahule jäid? Ahtole ei meeldinud. Ahto kritiseerib kogu aeg seda, kui halb ja kui katki ja kui nagu valet disaini lahendus, et seal on ja tegelikkuses Raike räägib täpselt samamoodi, et seal mängus on tehtud kõik need asjad valesti, mis nagu, no mis on nagu ala mingit, lähed õppima UX disaini ja siis umbes kolmandas kursuses sulle räägitakse, et ärge niimoodi tehke ja siis need on seal mängus tehtud. Nii, et nad ei ole kolmandale kursusele jõudnud lihtsalt. Ilmselt küll, jah. Said kohe töökoha EA's. Jah, kohe hakkasid paugutama. Võt siis, mul rohkem uudised ei ole. That's it. That's all the news. Või noh, tegelikult raudselt oleks, aga need ei ole lihtsalt nii olulised. Või siis need ilmuvad homme. Täpselt. Ilmselt need ilmuvad homme, jah. Ega vist, ma ei tea, ega väga midagi olulist tõesti ei ole. Aga kas teil on midagi olulist hingel? Tahtsin küsida, kas te Gamescomile lähete see aasta? Millal see oli? Augustis? Augusti lõpus on tavaliselt, jah. Ideaalis tahaks minna, aga ei oska veel päris kindlalt öelda. No selles suhtes, et ma saan aru, et sinna vist nagu tavapiletiga, kui minna, siis on see siuke lihtsalt siukeste higiste nohikute vahel hõõrumine pigem. Siis see võib kujuneda olenevalt muidugi, mida sa teha tahad, aga selline keskmine elamus on järjekorra simulaator. Seda seal ilmselt on palju ja ma arvan, et sellel aasta veel on seda eriti palju seal. Plus võid saada COVID iga veel otsa. Ja siis sind ei lasta Eestisse tagasi ja siis pead Saksamaal kuskil hotellis olema. Eks see sõn mõttes natuke riskivärk ole sinna sellel aastal mineka, kuidagi ma ei tea, ma tunnen nagu sellest järjekorra simulaatorist isegi natukene puudust. Samas tulles just mängu töölt on ja kuigi seal nagu järjekorra simulaatorit kui sellised ei olnud, aga nagu... Seal oli korona simulaator. Ohud on samad. Jah. Aga mis vaatasin, et minu mõelest siis samal ajal tegelikult on Haapsalus Nick Cave'i kontsert.
Dilemma. Jah. Nick Cave'i tahaks nüüd läbi näha. See on nüüd jah, siuke, et kus sa pead hakkama väga kaalutletult mõtlema, kumba sa rohkem soovid, kas järjekorras vahtida või järjekorras vahtida ja saada ka kontsertilammust. Mis on sinu tõeline kirg, kas videomängud või Nick Cave? Kuhu poole hoiab sinu süda? Aga tegelikult, Sten, ma tegelikult mäletad, et me mingi hetk avastasime, kui me seal Kölnis ringi kõndisime, et ka tegelikult Gamescomi ajal oli nii-öelda kesklinnas nagu mingi festivali ala, kus mingid bändid esinesid ja oli mingi mölltäiega ja me jõudsime sinna alati siis, kui see ala oli kinni pandud. Ma olen null mälu praegu. Okei. Okay. Järjekord võttis mälu. Ma olen ka mõned korrad käinud Gamescomil ilma sinuta, nii et sa võis ka väga vabalt siis olla, kui sind ei olnud. Võib olla. Aga jah, Gamescomile tahaks küll minna. Kõik kuulajad, vaatajad jätavad alla kommentaaridesse. Kas teie tahate ka Gamescomile minna? Koos meiega. Kas meiega? No, selles mõttes, et sa võid nagu hingelt tunda, et sa oled seal koos meiega, koos nende ülend 340 000 inimesega. Kõikide vastajate vahel loosime välja õiguse osta ise pilet ja siis koos meiega Gamescomil hängida, kui me seal juhtume olema. Jah, meiega seal kohtuda ja meile külma Coca-Colat 4 eurast osta. 4 eurast Coca-Colat. Jah. No jah, mida no. Sa järjekorras ootad? Tund aega. Valus. Selged pildid. Aga okei, tõmbab joone alla. Aitab vist küll tänaseks. Aitäh teile. Ja. Järgmisel nädalal loodetavasti jälle kohtume siis. Tšau. Tšau. Just. Tšau.